väga hea , väga hea , väga hea , liigub graafikus , väga tubli , väga tubli . nii , Paul ei venita , iga sekund on arvel . Mirjam võtab mütsi varnast ja läheb siit , väga hea , läheb , ootab trepikojas , tubli , Mirjam , ootab seal , Paul läheb , läheb , läheb , läheb , jõuad , jõuad , jõuad , jõuad , jõuad , keskendu , keskendu , keskendu , jõuad , jõuad , jõuad , jõuad , jõuad , Paul . mis asi , põleb või ? Ma ei saa aru . ei , praegu ei põle , aga ega kunagi ei tea kindel olla . 12 sekundit parem kui eelmine aeg . Areng , areng , areng . aga alati saab paremini . Paul , seisa ühe jala peal . Mirjam , mine too toast , Pauli teine toast . kuule , niimoodi ei tohi ehmatada . nõus , natuke halb ajastus . aga meil on juba kuues ring . ma arvan , et me teeme ühe veel . tahad ka kampa lüüa ? ma võtan poekotid . ma olen tegelikult juba ammu tüdinenud , aga isa lubas taskuraha anda . olgu . väga tublid olite , lapsed . ma arvan , et me täna rohkem ei tee . Te võite minna oma tuppa mängima . palun vabandust , et natuke ehmatas . ma ei saa aru , miks sa pead lastele paanikat külvata ? mismoodi ? ei ole ju tarvis tekitada tunnet , et iga hetk midagi halba juhtub . vastupidi , ma ennetan paanikat . igasuguseid asju võib juhtuda , kui peab kodust ootamatult lahkuma . just , äkki hakatakse täna Tallinna pommitama või maavärin või seda polegi Eestis olnud , aga mine tea . aga ära ironiseeri tegelikult . 2 aastat tagasi su emal oli see üleujutus . tuli meile , kurat , endal polnud dokumentigi kaasas  jaa , muide . ma panin meile tähtsate asjade koti kokku . hops selga , pole mingit otsimist ega . parem asjadest rääkida enne kui pärast . just . just . rääkida , mitte rivitrilli teha . aga liikumine on kasulik . trepist alla ja trepist üles alla . Paul , hea tööd . ja lepime kokku , et mingit ihihi ahahaa siin ei ole . ma ei jaksa siin toa vahet käia kogu aeg , eks ? ma olen WC-s . sa käisid juba 2 korda WC-s . ära vigurda , muidu me peame arsti juurde minema ja uurima , mis sul viga on . jah , tööd . no näed , läkski üle juba . ilus ei tule nägusid , Mirjam . võta õppust , Paulito . Mirjam magab juba enne magama panekut . head tööd . oi joo . mis on vaja ? oi joo . jumal . Pauli magama paneksin täiskohaga töö . kuule , ära räägi tööst . mul on oma majanduse aasta kinnitamine vaja ettekanne teha . mulle üldse ei meeldi siin . tohoh  eelmisel nädalal Tiidu juubelil mingi hetk keegi teine vist väga rääkida ei saanudki enam . või no rääkis , aga üks rääkis lihtsalt valjemini . ära . homme hommikul teen ise hommikusöögi ja talitan loomadega . armas oled . head tööd . head tööd . mingi imelik lõhn on . ma ei tunne midagi . oota . kurat , gaasipoiler lekib vist . mingit sisinat on kuulda . issand jumal , lapsed üles . ja lüliteid ei näpi . lapsed , kiiresti üles . kiiresti üles , kiiresti , kiiresti , lapsed . kiiresti , kiiresti , kiiresti . nii , jalanud jalga , joped selga , mütsid pähe . pane jalanud jalga . nii , ja lüliteid ei puutu . miks ? gaas võib plahvatada . näe , viska see ümber . Paul , Paul tuli siis päriselt .
Mis need jobed selga mütsid pähe aitab küll? Kapuuts pane pähe. Helista rotta 112. Ära külva paanikat ja tee šokiteraapiat. Aga igaks juhuks tasub läbi mõelda, kuidas käituda ja evakueeruda, kui on vaja kodust kiiresti lahkuda. Mõtle see hästi läbi, sest evakuatsiooni korral pakkimiseks aega ei jää.